Parah amat lu. Lagi jalan-jalan ke puncak pakai sendal jepit. Lah, ini bukan sendal sembarangan, Wi. Nih, lu lihat. Udah swallow tuh. Lah iya, ini lentur juga. Lu beli di mana lu? Lah, di warung Madura ono banyak berutuk. Aduh, kata telur kutu. Oh iya, lu katanya mau ngajak gua ke puncak. Udah. Ya udah, jalan lagi. Udah, Wi, pokoknya lu mah tenang aja, gua tahu daerah sini. Ah, yang bener lu tahu? Lah, tahu gua. Ya udah, jalan. Ntar dulu dah, Wi. Kayaknya gua agak lupa ini jalannya. Ya, lu gimana sih dong lu? Ya udah, gua ke kiri, lu ke kanan ya. Ya udah ya. Mana ini lagi ya jalannya ya? Jadi keder ini. Nah, si Bodong gimana ceritanya ini? Udah tau gua kagak tahu daerah mari. Malah nyuruh misah. Parah bener tuh anak. Ah, daglok dasar. Perasaan gua jalan udah jauh banget dah. Karena menemu jalan ya. Ah, gua balik lagi aja lah. Marin Senawi, tadi kesasar lagi. Aduh, aduh capek banget dah gua. Bodong, bodong. Gua dibikin nyasar begini sama dia nih. Ah, gua balik aja tempat tadi lah. Lain tuh gua teladung anak. Ah, si Nawi kagak ada. Mana kali itu anak ya? Ah, gua balik aja ke villa lah. Ujuk. Si Bodong kagak ada. Wah, parah no anak, bener-bener parah, parah, bener dah. Ah, gua balik aja ke villa lah. Capek gua sama dia mah. Lah, kayak sendal si Bodong dah. Iya, ini sendalnya. Si Ake bener no anak. Gua mah nyariin sampai panik. Balik bukan nungguin gua dulu. Ujung buneng. Malah dia enak-enakan ngopi. Gua mah nungguin sampai dia balik lagi. Bayangin aja gua teladung di belakang. Set, ngapa lu dari kepala gua? Lagi lu coba tahu sih. Untung gua kagak nyasar lu. Ah, udah petek.